الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, nou pou rant le deziem samdi ki nou pe fer nou leson. Inshallah, nou pou rant direk dan kouma fer namaz. Normalman, avan nou koumans fer namaz, nou bizin premie, nou lekor bizin prop par rousal avek wazou. Sa nou bizin, nou pa pou rant an detay ladan. Deziem, nou lespri bizin prop. Savedir nou lespri bizin dir ki nou ena enn sel Allah, pena de. Savedir nou pe al fer namaz zis pou Allah. Ek trwaziem, nou leker bizin prop, savedir kan nou fini fer namaz, ninport bann kiksoz ki ena dan nou leker, nou bizin tire. Sa kan nou pe al direk pou nou fer namaz. Nou pa pou rant dan detay pou konsernan par kouma fer namaz, la nou pou rant dan namaz direk. Nou bann frer e ser, premie zafer, kan nou rant dan namaz, sakenn so labiyman, li pou gete kouma li pou mete. Alor, kan enn diboute pou fer namaz, premie, li bizin rod so pozision kibla, si li pe fer namaz dan so lakaz, si li fer namaz, li, alhamdulillah, korek. E li bizin diboute dan enn fason, li pa tro ser so lipie, ni kart so lipie. Ni karte sa kantite la, ni ser so lipie. Li dibout dan enn fason ki fasilite pou li, kouma li abitie marse. La, li dibout ladan, kan li fini diboute, la, li bizin fer so lespri travay ki, kouma nou ti dir lasemenn dernie, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe get nou. Alor la, nou bizin konsantre dan nou namaz, bizin ena konsantrasion dan namaz, sinon nou kone Shaitan, nou pli gran lennmi, li pou vinn kokin nou sa kelke minit nou ena la, li pou kokin nou dan nou namaz. Akoz sa, kan nou fer namaz faraz, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir koste zepol ar zepol, pou Shaitan pa rant ant sa de zepol la, sa ti plas ki ena la, pou li vinn agas nou. Alor, nou dan namaz, nou koumanse, nou dir, nou lev nou lame. Nou lev nou lame, pa lao sa kantite la, pa anba sa kantite la, nou oter nou zepol. Pa tro sere, pa tro ouver si, dan enn fason leze. Nou dir Allahu Akbar. Premie aksion ki nou dir dan namaz, se Allahu Akbar. Lerla nou atas nou lame. Nou atas nou lame, ena plizier pozision, sa depan nou bann frer e ser, zot gete kouma zot pou atas zot lame. Nou pa pou rant dan detay ladan. Kan nou fini atas nou lame, la nou dir, nou fini dir Allahu Akbar. Ki vedir Allahu Akbar? Premie, Allahu Akbar vedir Allah pli gran. Savedir, nou vinn divan nou Lekreater ki pli gran. Savedir, pena personn ki pli gran, alor nou pe dibout devan li, nou kone limem pli gran, ek nou pou fer bann aksion dan namaz, nou bann frer e ser, nou kone aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan dan namaz, se sa pozision nou dan sijda. Sijda ki fer Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan avek sa pozision la, pozision dan nou, la nou pe diboute, nou pe diboute, kiksoz ki pli ot dan nou, nou pran li, nou poz li anba lor later. Aster nou ena mousala, nou pran dan kete moket, nou poz li, nou pe poz li anba. Sa pozision la, Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan. Inshallah, nou pou explik li pli tar, me selman, kan nou ariv dan sijda, inshallah, nou pou explik li taler, e konsernan sijda la, alor fode nou kone ki nou pe fer. La nou dir Allahu Akbar, Allahu Akbar vedir Allah pli gran. Apre ki nou dir? Nou ena plizier dwa ki nou kapav dir, me selman enn dwa ki tou dimoun preske fer li. Nou ena plizier dwa, nou pa pran dan detay, fer bann dwa ki nou abitie dir, nou pou aprann ki apel sana. Sana vedir, Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Sa dwa ki nou dir premie avan nou lir soura Fatiha. Nou pou explik ki vedir sa bann ti dwa la ki nou pe dir avek nou Kreater. Subhanaka. Tann bien ki nou pe dir, premie aksion, apre nou fini fer Allahu Akbar, nou fini atas nou lame, nou pe dir Subhanaka. O Allah, to parfe, ka, twa. O Allah, Subhanaka Allahumma, o Allah, to parfe e to pena defo, to san defo. Tann bien nou bann frer e ser, nou pe dir adres avek nou Kreater par ka. Ka vedir twa. Savedir, pou nou konpran Subhanaka, nou pe adres ar nou Kreater par twa, savedir nou pre avek nou Kreater. Pou nou konpran, mo pa kapav kriy mo papa oubien mo mama twa, me Allah subhanahu wa ta'ala, mo pe dir li twa, kifer mo pre avek mo Kreater. Savedir nou dir li twa. Subhanaka Allahumma, o Allah, to parfe, to san defo. Ekout bien nou bann frer e ser, bann mo la, alhamdulillah, zot pou gagn li, zot kapav anrezistre li, zot kapav fer tou, zot kapav swazir li. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. E tou eloz pou twa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. To parfe, to san defo, o Allah, e tou eloz pou twa. Apre nou dir, wa tabarakasmuka. Wa tabarakasmuka. Lemo tabarak, ism vedir nom. Tabarak vedir beni. E to nom li beni. Pou nou konprann tigit lemo tabarak, enn bann aksion ki nou dir, nou lir enn soura avan nou al dormi, soura Tabarakallazi. La nou aprann soura Mulk. Me nou trouv nou plizier dan lontan, dan nou ti ankor zenn, nou ti oule, kan nou al enn maryaz, nou ekrir Shadi Mubarak. Samem sa mo la, Tabarak, derive dimo Shadi Mubarak. Oubien, aster nou trouv li, tou le lane nou gagn Eid Mubarak. Sa mo la, savedir beni. Kisannla ki la nou pe dir Eid beni, nou pe dir Shadi beni, maryaz, la nou trouv wa tabarakasmuk, se nou trouv to nom li beni. Savedir nom Allah subhanahu wa ta'ala li beni, ena benediksion kan nou dir lemo Allah. Zis lemo Allah, nou dir sa mo la vreman li beni. Wa tabarakasmuka. Apre, wa ta'ala jadduka. Nou bann frer e ser, ekout sa mo la bien. Wa ta'ala jadduka. Boukou bann erer nou bann frer e ser fer dan namaz, sa ki zot dir, wa ta'ala jadduka. Non, wa ta'ala, long vwayel. Si nou dir wa ta'ala jadduka, signifikasion sanze. Nou bizin aprann wa ta'ala jadduka. Nou bizin pronons sa long vwayel la, sinon pou ena sanzman dan signifikasion. Wa ta'ala jadduka, e to grander li exalte. Exalte, savedir pli gran ki gran, ki ou pa kapav explike lemo exalte se kwa. Wa ta'ala jadduka, e to grander vreman li exalte. Wala ilaha ghayruk, ankor la si, parey, wala, long vwayel, ilaha ghayruk, si nou mal pronons li, wala ilaha ghayruk, la pou ena signifikasion pli grav ankor. Nou bizin dir, wala ilaha ghayruk. E pena okenn Bondie apar twa. Vreman, nou bann frer e ser, sa premie dwa avan nou pou lir soura Fatiha, vreman nou pou trouv nou, si nou aprann sa bann mo la bien, savedir nou pou lir li, nou pou trouv nou dan bann mo, si nou abitie dir Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk, dan kelke 30, 20 segonn fini, la kan nou pou lir li, nou pou dir li bien, Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nou fer enn ti poz, wa ta'ala jadduk, wa ta'ala jadduk, wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduk, wa la ilaha ghayruk, nou pou trouv nou kelke segonn anplis nou finn pran. Savedir nou namaz ena 20 segonn la, li pou ariv 30 segonn. Savedir nou bizin koumans konpran ki nou pe dir avek sa bann mo ki nou, dan namaz ki nou dir. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, premie aksion ki nou finn fer, dwa ki nou fer, alor nou ena ameliorasion dan nou namaz. Si vreman nou pa pou swiv lakonsign seki ena dan sa liv la, alor nou pou al perdi, nou pou kontign viv parey kouma nou pou fer nou namaz, alor nou namaz pou pa pou vinn enn namaz normal, li pou vinn enn namaz bisiklet, kouma nou dir. Nou deziem aksion ki nou dir, avan nou lir soura Fatiha. Nou tou kone, nou tou kone, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Me selman, boukou nou bann frer e ser, kan pou koumans lir Koran, boukou plas nou trouv li, kan pou koumans lir Koran, kan pou dir A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, zot dir sa dan enn fason ki vreman pa konpran nanye. Non, non, nou bizin pronons pronons sirtou sa premie mo la, sa premie mo ki nou pou al lir soura Fatiha, nou pou dir, A'udhu billah. Ki vedir A'udhu billah? Si nou konpran li, lerla ki nou pou trouv sa bote ki ena dan A'udhu billah. A'udhu billah vedir mo sers refiz avek Allah. Kan nou pou sers refiz avek Allah, fode ena kiksoz pe agas nou. Fode ena kiksoz pe agas nou, lerla nou pou sers refiz avek Allah. Ek nou kone nou dan namaz, kikenn, enn nou lennmi pou agas nou. Alor nou dir, A'udhu.